A fi di Ela. A fi di Lili. Heddiw ar ydyn ni am wneud Cacen Penblwydd hen daid fydd yn 96 oed. Dydyn ni am wneud y cacan yma heddiw oherwydd mae'r cyflog yn dechrau. A mae'r penblwydd yn y cyfnod clo, so da ni hwn di diwrnod olaf cyn i gael roed o. Felly, gyda ni lot o amser ar ôl. So, beth am ddechrau? Cyn cychwyn, mae rhaid iddo chi golchi eich dwylo yn dda iawn. Rydyn ni angen 300 gram o blawd codi, 300 gram o siwgr caster, 300 gram o benyn, o ffrwm, 4 oed, 1 llwydr o pwdwr pobi, ac yn olaf 1 llwydr o fanila. Rwan yn 10 munud i 10 a mae'r cacenau angen 20 munud. Felly, 5, 10, 15, 20. Pa faint o gloch fydd i mewn 20 munud, Lili? 10 munud wedi neud. Da iawn. Wel, Lili, tra da ni disgwyl am y cacenau am 20 munud, beth am i ni wneud cardyn i tai? Ia, syniad da! Rwan i addurno! Dyma ni y gacan yn barod wedi orffen. Mae'n edrych yn lyfli. Mae'n edrych yn lyfli, Lili Mair. Hwyl fawr am y tro. Ta-ra! Edrych ymlaen i gael Saeson efo taid wedyn. A fi.